زي بنتمنت تشوفها بديت بث يعني ترى يا تستحق عيال. انه كذا تعتبر عنوان. هذا حط ستارفيلد. غيرت. شو اسمها هذيك؟ just chatting. او سبيشل ايفنتس. يا رجل. انت مشغل شيء يا فيصل؟ ها؟ انت مشغل شيء؟ كيف يعني مشغل صوت ميوزك؟ كيف يعني مشغل لا لعبة او شيء؟ ميوزك؟ لا، ما ادري، احس ما يمديني ابث لعبة حتى. في صوت كيبورد يجي من ذا هذا من بثك. البث حق اللعبة حق الاكس بوكس. انت فاتح اي بث؟ تويتش. تويتش. بثزدا اللي يبثونه. كم عندك؟ اللي يشاهدونه 3500. لا الوقت. 23 دقيقة و7 ثواني 5 ثواني. اكس بوكس يلبسونه 22 دقيقة عندي. لا، اضغط عليه، اضغط على العنوان بيوديك البثزدا. الحين 22 انا اشوف من و55 صح؟ يوتيوب. يوتيوب يمكن ذا. بس تويتش اكس بوكس قاعد يسوي ريستريم حق بجس. اوكي. وعليكم السلام. عليكم السلام. لا، ما يعني ايش قصدك؟ يعني هل يسوى انك تلعبها عشان معلومات زيادة عن الدر؟ لا. تخيل انها سكن للعبتك المفضلة بفورتنايت. هلا ليث. كذا موبايل جيم Elder Scrolls ثيمد. يعني اذا انت مرة مهووس بالسلسلة ايه يمكن بلاش اللعبة في الاخير يعني هلا والله. طبعا باقي 20 دقيقة على ما يبدأ البث يعني عشان كذا الشاشة السوداء. اعتقد الوحوش اللي بيطلعون فيها ممكن يطلعون بعد 6. ما اتوقع ان لعبة وحوش هي على حسب وصفهم يعني في ال جوجل بلاي.
انها يعني to build your dynasty، انك تؤسس تحافظ على سلالتك زي فولوت شلتر. بالضبط زي فولوت شيلتر. فهد اي ام جي، شكرا فهد على الفولو. السلام عليكم. ادم موجود؟ ما ادري، اكيد غالبا، بس يمكن ما دخل، لكن اكيد بيجي. فيها صور نظام فايت تيرن بيست. صدق ما انتبهت. ترى يمديك تروح يوتيوب وتكتب Elder Scrolls Castles وبيطلع لك شو يسمونه، مقاطع ناس تلعبها، لانها هي نزلت كايرلي اكسس قبل فترة. ايه شفت الفايت، صح. بس هو واضح ان السيتنج اللي هم فيه عند البريتنز، ما اتوقع يعني يحطون افكار عميقة وبيربطونها بلدر 6 كقصة او شيء زي كذا، ما ادري. بس اتوقع انهم بيستخدمون سالفة الداينستي بتيس 6، انه يكون مثلا عندك حاشية في القصر، عرفت يطورون من فكرة الطاقم حق سفينتك في ستارفيلد ويخلونه او لا هذولي والله خدم في المملكة حق، او مو معلش مو المملكة، في القصر حقك، يعني يكون عندك زي البارونية او المانور. ولا هشام بلتر 6 يعني يمكن ما هم تدري. سووا في ستارفيلد سالفة الطاقم، والحين عندهم لعبة جوال في عن الدر لا تنسى الطاقم بس كولوني بعد. وكولوني. صح، تسميه هي اجل بالكواكب. اوكي، يعني لو بتنقل فكرة الكولوني الى هذا بيجي باروني. كولوني باروني نفس الفكرة يعني، بس ذي ميديفل وذي فضاء يعني. لا قلت يمكن اللعبة فيها فايتين بس راح يظهرون أداء جدا، يمكن يطلعون بعضهم في تيس 6. هذا سعد. هم يقول لهم سنين يشتغلون عليها، بس طبعا مو كل الفريق قال اشتغل عليها، هو فريق فول اوت شيلتر. الارت ستايل مضايقني، ما ادري، طفولي مرة ما يناسب الدر، بس عادي يعني مو مشكلة، يعني لعبة جوال مجانية، ايش يسمونها، لعبة يعني تجارية. فما في تأملات ولا. خايف من لور الدر 6؟ ايه طبعا، هو الشيء الوحيد اللي في الدر 6 انا خايف منه، الشيء الوحيد. وهي ما فشلت يعني يعني ربحت بالعكس، طلعت ارباح وصلحوا اللعبة صارت افضل من قبل، بس جودة لعبة جوال. فبالنسبة للاعب سكايرم ولاعب الدر سكرولز اون لاين ولاعب فول اوت 4، اللعبة فاشلة لانها ما ترقى للي هو متعود عليه. مثال باتل سباير وريد جارد، بالنسبة للفانز داجر فول لعبة فاشلة، لانهم متعودين على نمط معين. راحوا بثيزا سووا ادفنشر جيم اللي هي ريد جارد، وسووا مترويد فينيا تقريبا اللي هي باتل سباير، وذي كلها جانرات يعني فانز السلسلة اصلا ما لعبوا السلسلة عشانها، يلعبونها انها ار بي جي عالم مفتوح. ف بالنسبة لهم فاشلة. نفس الشيء يعني بالنسبة لي اي لعبة جوال لعبة فاشلة، اي شيء جوال فاشل.
لعبت بليدز وكثير ودفعت عليها، وما ندمان اني ضيعت وقتي، بس يعني لاني عارف اني قبل ما العبها عارف وش اللعبة، وعارف انها بتكون يعني تقدر تقول pay to win. ما ادري اذا ذا الشيء يعتبر pay to win ولا لا، العاب الجوال اللي تدفع عليها عشان ظاهري صح هشام pay to win، بس مو pay to win يكون في منافسة. بيتو عشان تتقدم في اللعبة. ايه صح، اوكي ايه، يعني مو اني كنت داري عن ذا الشيء، يعني عارف انا وين بودي فلوسي، يعني مو اني توقعت شيء وطلع شيء. ودي تامريل تنتهي بالجزء الجاي. ايه يا اخي، تامر الجزء اللي بعد يكون ريبوت بالارقام ويكون في اكافيري. بس هذه هي اكافيري، يعني لها يعني زي ما تقول رؤوس اقلام، بس انت يبيلك تكتب زي ما كتبت في تامريل بالذات مورويند، لان كل اللور اللي حاليا موجود ممتد من مورويند، ف يبيلك تسوي مورويند 2 من حيث الكتابة والبناء العالم، وعادي يمديك تسويها يعني. كثير مطورين يعني سووا من زي دراغون ايج اوريجينز اول عنوان من السلسلة، واضاف لور مرة عملاق للعالم. بس ما هل تثق بفريق جديد يمسك إلدر؟ ما ادري، وما عاد بهتم لو هم ينهون يعني ذا في إلدر 6 خلاص بيكون ممتاز. مشكلة بثيسدا انهم يعني على قولتهم زي play it safe، ما يبغون يخاطرون يعني، مع ان مورويند كانت اكبر مخاطرة ونجحوا بذا الشيء. اصلا الناس تحب بثيسدا لحاجتين: استكشاف، وهذا الشيء قصروا فيه في ستارفيلد. بالنسبة لي كنت عارف ذا الشيء لان تود قاله حرفيا، نزلت تغريدة عن الموضوع بلسان تود يقول ان الاستكشاف بهذه اللعبة بيكون غير، بيكون زي داجر فول، ما بيكون زي سكايرم. قالها بالحرف، ما بيكون زي سكايرم والعابنا السابقة، بيكون زي داجر فول. دي نقطة، لكن اعترف ان الاستكشاف كان سيء، واصلا يعني مو الاستكشاف مو الشيء اللي كنت ادوره من ستارفيلد بالذات بعد العروض الاولى للعبة. عموما انا بس اعترف ان الناس تحب بثزة ذا الشيء، الناس تحب بثزة عشان الاستكشاف، لان جمهور داجر فول قديم وميت، ولعبة منسية تعتبر البثزدا، مع انها حاليا رجعت الناس صاروا يلعبونها. الشيء الثاني اللي الناس تحب البثزدا هو شو يسمونه البناء العالم والورلد بيلدينج واللور. وفي ستارفيلد يعني ما ارتقوا يعني عندهم بوتنشل عظيم، ما ادري ليش تاركينه يعني. حرفيا بثزدا حتى يعني الناس اللي معاهم اليوم يقدرون يشقون الاندستري يعني في المنافسة مع بناء العالم. هذول اللي سووا مروند، هذول اللي سووا اوبليفيون، هذول اللي سووا سكايرم بالذات. سكايرم ومروند يعني من اكثر العوالم اللي اقول عنها ابداعية حقيقة، على الرغم من ان سكايرم شوي جينيريك مقارنة على الاقل في مروند مثلا. يعني حتى ما كانت بثزدا في زي ما تقول في قوتها يعني، واعطاك شيء زي سكايرم، فتشوف انهم يعني اللي سواه في ستارفيلد تقول يا اخي غريب يا اخي، كيف نفس المطور اللي سواه مروند يسوي يعني عالم زي ما تقول محافظ زي ستارفيلد. اوكي ستارفيلد تتحسن مع الدي ال سيز، اي بس المشكلة ما يمديك تقول سيكول حتى، شفت كيف؟ لان في العاب مثال الدر سكرولز ارينا وداجر فول ما حد كان والله
والله ولو ان داجر فول افضل من ارينا في بناء العالم، بس ما حد كان يعني يحب هالبناء العالم. يا رجل انا اعرف ناس كثير مره كثير يعني مهتمين في لور الدر سكرولز ويتبادلون الاراء فيه ويناقشون فيه، وهم ما لعبوا ولا لعبه من بثesda ولا لعبه من الدر سكرولز. حاولوا يلعبون يسوا بعضهم كبار في السن مره انه يلعب وملم باللور مره يقرا. يعني تخيل اللعبه قاعده تجذب حتى ناس من برا يعني اللي هو عالم الالعاب. فالى هذه الدرجه يعني ان في فئه من هذا المجتمع ما اصلا ما يلعب الالعاب ولا يعرف عنها شيء، بس قاعد يقرا لور بوكس عاجبه الابروتش حق بثيستا. اي فليقول ان يعني شو يسمونه مع الحالة اللي قاعد يصير مع بثيسدا الان والصناعة عموما، ان اللعبة الواحدة تاخذ 6 7 سنوات 8 سنوات احيانا عشان تنزل، وامامك الحين الدر 6 ثم فول اوت 5. يعني على الاقل نتكلم الى ما تنزل فول اوت 5 8 سنوات 9 سنوات. فمسألة السيكول لستار فيلد مرة صعبة، وإن حصل وكان فيه بيكون قاعد يعمل عليها استوديو مختلف تماما. فيعني حط ذي بذهنك. باتل سباير ما جربتها بس أحسها بتكون رهيبة أسطورية. إن شاء الله في مفاجأة اليوم غالبا بيكون فيه، مع ان في تضارب اشاعات. في اشاعة تقول لك لا والله ما المرة هذه ما بيكون في اي مفاجأة، لكن ترى في احتمال جدا ضخم انها تكون يا جيرز يا دوم داي زيرو ولا يير زيرو او اوبليفيون. السنة هذه بتكون مميزة للدر ان شاء الله، بحكم انها يعني 30 سنة عن بداية السلسلة. ما اتوقع صراحة شيء ينزل الا لو اوبليفيون ريميك او ريماستر. غير اوبليفيون ريماستر ريميك وكاسلز بيكون بس اعلان، لأن اوبليفيون ريميك أو ريماستر من مستندات اكس بوكس الرسمية، يعني ما هي إشاعة، أكثر من إشاعة هذه. غير أن فيل سبنسر أكدها المستندات. ف ولو إني ما أتمنى اوبليفيون، يعني أشوف مقارنة في داجر فول ومورويند وسكايرم، ترى اوبليفيون أقل لعبة لعبتها، ما أدري ليه. فبيكون جيد أنا مسوي لها ريماستر، بس صراحة ودي بشيء ثاني. ودي بجزء جانبي تريبل اي بادجت، او ما ادري، او ريماستر او ريميك لريد جارد وباتل سباير. لو سووا ريبوت للارينا بيغيرون اشياء واجد مرة، بتكون لعبة ثانية. لو انا تسألني يعني بقول لك ارينا بتركها زي ما هي، يمكن اخليها بلايبل على ويندوز 11 بس وانزلها على الكونسل. بس حتى ذي مشكلة، لان اللعبة مرة ترى يعني
تفتقر لهوية إلدر سكرولز. داجر فول شوي تويكس وتعديلات وتصير إلدر، مع ميكانيكس مختلفة تماما طبعا، بس ما زال يعني فيها روح إلدر. كم باقي؟ في 5 دقايق. ايه بس انت بتحطها بجرافيكس جديد زي ما تقول هذه بتضيق عليك الرؤية لإلدر 6، لأنك لو نفس الفريق يعمل عليها بيحاولون يكونون يعني زي ما تقول مخلصين للنسخة اللي جت في الريميك أو الريماستر في تصوير تامريال مثلا هامرفيل، فبيحاولون ينسخون ويعدلون على اللي موجود في الريماستر. وهذه مشكلتي مع انك تسوي ريماستر لمثلا ارينا، لان فيها 9 ممالك. شوف بثزدا حتى قبل استحواذ مايكروسوفت سووا كويك ريماستر او ريميك، وسووا دوم 64، وسووا دوم 2، واتوقع دوم 3 سووا كلها نسخ محسنة. اتوقع اللي باقي وولفنشتاين وإيش يعني قبل كم شهر نزلت كويك ريماستر، فتقريبا كل العاب id سوفتوير نزلت بنسخ محسنة. الخطوة الجاية من زينيماكس الظاهر انها بتستلم استوديو ثاني تصنع من العابه نسخ محسنة. ممكن ذا الشيء يكون بي جي اس، ممكن يكون، والظاهر انه بي جي اس، لان مرة ثانية التسريب يشير الى ريماستر لفول اوت 3 وأوبليفيون، فاذا بديت انت بفول اوت 3 وأوبليفيون حتما بتسوي مورويند، والله اعلم بالباقي. بس غالبا مورويند موجوده، وحتى اوبليفيون ترى صعب لو بيسوون لها ريماستر، لان لو خصوصا لو بيلتفتون للدنجنز، لان الدنجنز حقتها مره سيئه. اوبليفيون من اكبر مشاكل اللعبه، في مشاكل ثانيه بس يعني اذا في شيء ودي انه يتعدل ذا، وثانيا توزيع الايتمات المتخلف. فيصل شوف واتساب. واتساب. اي بس ما يقصد شيء يا هانتر، انت ايرونيك رايدر صح؟ ونعم. اي بس وش يعني وش اللعبة بيبدأ. تتعرب؟ ما يا اخي ما اهتم. وش ذا نوع؟ ما ادري والله. اصغر لعبة بتتعرب، والظاهر انها انديانا جونز. نشوف انديانا جونز عالمية، او يعني اقصد انه شيء يعني هوليوودي، فالناس يعرفونها اكثر من ستارفيلد والعناوين الثانية. فاذا ارشح شيء يعني اختار بدأ الحدث 44 44 ثانية باقي عندي. بدأ عندك؟
لا قد الساعة 11 الحين شغلت الفيديو. بدا ولا في عداد لسه عندك؟ لا باقي نص أنا دقيقة. بدأ عندي 50 ثانية. بدا عندك؟ 50 لا، يقول ثانية طالع عداد. اليوتيوب اسرع ترى. إيه اليوتيوب أسرع. أسرع. ايه اليوتيوب اسرع. إيه بشوف على تويتش. تويتش اسرع تويتش والله. متاخر ترى كثير. ما عليه ما عليه. نبي نشوف الشيء على حدود دقيقة فرق بينه وبينك يا فيصل. ها وعليكم السلام. كم الان عندك؟ بدا لا والله تويتش اسرع. اوكي كويس. تويتش أسرع. ايه مناسب لعمر 18 وما فوق. بدينا بالمخنثة على طول. او لا، هذه الاستديوهات حسب اعلان كذا مرضى ولا شيء. اعلان ضد مكافحة الفيب. تعرف حقين جيم اوفر. المشكلة اللي بيطلع. ايه. تود يا عيال. هذا حق ولفنشتاين حق ماشين جيمز الالماني. الله الله الله. لا رشاق. شوف والله كامريكي مرة رشيق. تود بيجي. تود. لابس جاكيت ولا لابس لا لابس العادي. ايه حق انديانا جونز. انديانا جونز، عرفت؟ ما هي بتيل 6 طبعا يبدأ بالخياس اولا هذا نجيب الاكل ونجي. جوش. Welcome to Obsidian طبعاً مطلعين. Entertainment. I'm so proud to share with you our upcoming fantasy action RPG, Avowed. Avowed is an adventure into the heart of the Living Lands. هلا بدر. والله Frontier at the مسوي edge of the known world, where you must put a stop to a mysterious spiritual هذا plague and discover a secret at the heart of the Living Lands. كانه في تحسن في ال At Obsidian, Graphics. we love Graphics. creating worlds with deep هذا themes, نفسه صح؟ dynamic gameplay, هاي and طبعاً. powerful reactivity. يضربون بالنوستالجيا. اعطاك إيه. فالت فيغاس. We set out to blend the believable and fantastical. اللي to الفريق give هذا ما players a عمل عليها world and أصلاً. experience like no other. It's colorful, it's vibrant, it's strange. It's one of the most والله لو incredible تمر 100 settings in سنة the يا world عيال، of ها؟ Eora. بيقولون There's going ينزلون to be a ميد lot of great جيمز secrets to للاستديو. discover, one of which has a Okay. really personal connection to you وفي as the كل player إعلان إلى 100 character, سنة and you're قدام going to have a great بيستخدمون time نيو getting فيغاس to فيه. know those secrets and leaving your mark on the والله. world. And when it comes to encounters, our combat brings the best of the moment-to-moment fun that comes with action-oriented gameplay في توقف and the كذا depth and مفاجئ breadth صح؟ of choice that you get with an RPG. إذا جاء الأتاك. Here to talk more about Avowed's combat is Gabriel Paramo, gameplay director. Here at Obsidian, مرة. our team's overarching Obsidian، goal ما is to ذكرت. empower you with choice. So we developed a flexible combat system that allows you to quickly هلا بس عبد switch جابوا الرحمن، نظام from casting القتال to هذا ما sharpshooting شيء to melee تخيلته. combat. We want to give you the freedom to mix and match your loadout to Action fit the RPG. way you want to play from آه، moment to كانت- moment. اي لكن لا uninterrupted. الفايت For all battles, you كيف can combine a variety of يستخدمون weapons, ذي. attacks, يعني زي abilities, الألعاب and المؤتمر tactical يا هشام advantages بيسوون against a زي حق wide ستار range of فيلد، enemy يوريك كل types. شيء. It's not just hacking and slashing. إيه، You're اوكي making لكن real-time اقصد ما كنت decisions about اتوقع when ما to اصلا use your يجيبون ذي abilities, الاشياء. إيه. powerful melee إيه، attacks, نفس حركة blocks, الكاركترز في parries, الاجزاء القديمة and special حقت attacks. بلر. If you choose to approach combat with a one-handed wand, يا it أخي feels خوف quick وجهه. and snappy when dealing damage to enemies at Hey. mid-range. من Using the كوبلوت. Tanglefoot ability, you لا، can هو- stop هو enemies in their الكوبلت والله tracks, هذا giving you the developer. opportunity to focus Ah, on weaker or the- tougher combatants in an شكله intentionally جيد. controlled manner. It's important to pay attention to the types of enemies you're dealing with. Some units فيها are ريحة فار extremely كراي يا defensive, سامي، أعرفك أنا. some are brutally والله هذا اللي في بالي. رايم. Others you must Ah. make فيها sure ريحة you بسفتية prioritize, كذا or شوي. their healing capabilities will put you in a أتمنى يكون tough في لا، بس كامبس والله اللي قربت كذا. to help with أسطوري the different ترى. encounters you will Outpost. face, إيه لا we جيدة provide والله. customizable loadouts that can be quickly switched during combat. That means you can play however you want. Equip a sword and shield أبى أشوف and هل charge into المقالات battle. بتقول إنها تشبه ألعاب Dual يوبي wield سوفت ولا لا؟ pistols and control صدق the عندي encounter فضول مرة mid-range. أشوف الناس تقول كذا. Or even dual wield wands to feel like a gunslinging mage. You could use your enchanted wand to freeze enemies
and then use your offhand weapons قاتل power attacks التس. to لا يا shield. أخي مو عبد الرحمن We've worked قاتل hard to Elder keep Scrolls you 5 constantly Skyrim. engaged as battles unfold by creating a balance between pressure and manageability during combat. Players will have ample choices for how to build and progress their خاسي envoy in بدر. the world of the living lands as Skip they get to sleep, know the skip game sleep. and the story and explore the many diverse regions. Some quests in Avowed will have you make difficult decisions with profound consequences. Like this side quest you may encounter in Shatterscarp, the third region you'll explore on your journey through the living lands. يب ذكرني As you're exploring, بجيم you come بلاي across the bodies of these fallen soldiers. شو And as you اسمها explore the remains of the battle, it's up to you to determine who, if anyone, is at fault. تحس انه دوم Just بس the ميلي. four of us. Manu, Kiri, Naoki, and me. Training under Captain Ruiki. Trying to keep Thirdborn safe. In other words, you're a gang of vigilantes. Not that I'm one to judge. Here. Take my badge. Take everyone's. Our families deserve to know we fought and died for them. Making the right choice isn't هذا always what it هلا حمد seems. هلا حمد. We embrace moral nuance and gray areas, trusting players to make tough decisions in اوه complicated صح ترى هذه مخرجة situations. اللعبة. My squad and I rested in the مخرجة؟ water last night, and as we were sleeping, we صباح were الخير. ambushed by those miserable Zorips. I was so حسبنا surprised. جوش. عاد It was so dark. والله احس بجو I just صاير. got separated لا from ما everyone دخل else. في المشروع هو سوى العالم I بس can't حق face بيلرز those monsters alone. هو مخرج اشتغل على بيلرز البنتون. Else made it out. هو اللي سوى سوى دراجة. هو مخرج Sergeant بنتون. Asui never has a thought. بس he هذه won't ما say. مسها ابد اباوت. So what did he tell you? That Captain Ruiki Hello? was sick? هلا. That I was paranoid? That I was a dumb baby? I heard it all often. اي ميد and جيم loud. عادي يعني لو ما كانت Wait, 60 if you دولار found Sergeant Asui, بقول اوكي يعني why is he not جيد. here with you? What happened? At the end of the quest, إن شاء الله you يسوون have a CRPG choice. When ثانية you بس. confront Private Naoki, if you believe the story he's told you, you can hand over the badges يا اخي and let him شوف، أقدر فكر أثق- كذا ستارفيلد. You're right. Real battle isn't something you can اقدر prepare for, اثق is it? فيهم يسوون It's not my fault. شيء اكشن No, ار بي جي اذا كان they should have never دي ال kept سي them لبثيسدا ولا I'll take the badges. I'm اكسبانشن going back to لبثيسدا Thirdborn. But ياخذون if you التولز confront جاهزه him, if you ويسوون. believe that he fled the site of the battle as an act of cowardice, then he might خو challenge you والله to a اذا fight to هذا reclaim اثبت his شيء honor. يثبت Either الاستديو way, هذا when you return ولا to شيء town, من دون بي you'll جي see the اس consequences of your actions and the choices you made معقولة؟ during this quest. اكثر من Creating an 12 immersive سنه experience like ولا Avowed 13 is سنه من anchored in the بثيس world من we build. نيو Art فيغاس مو director قادرين Matt يسوون Hansen شيء and زي the نيو team فيغاس. have worked to create a unique, colorful, and dynamic visual style. From the outset, we knew that we wanted a Avowed setting to feel rich, weird, and wonderful. We found inspiration in a wide swath of real-world cultures, helping us create a unique RPG experience. By contrasting the vibrant يونيك ما with the قال dull, ترو or verdant spaces with sickly يعني قاعدين ones, يسوون شيء we can نيش قاعدين better يسوون deliver شيء complex emotional احس العالم experiences صغير مثل اللي for our اي مو هم players. قاعدين يحاولون ينافسون The ويتشر living أو- Game lands Pass of يا a أخي. continent of أو untamed valleys. تتكلم في يعني احس انها فار كراي مع ار بي luxuriant جي forests to elements. volcanic wastes. and حتى مو فار كراي اساسيه، فار كراي فرعيه is زي ما Primal. قلت برايمال landscapes. حاجه كذا جزء All فار كراي اللي بين كل regions جزئين have a lot of رئيسيه special things شيء تسليكي. associated with them, but I have a deep place Game in my Pass heart quality. for Shatterscarp. As you're wandering the wastes of Shatterscarp, you might notice off in the إيه، distance بتنزع a بس vibrant jewel of color. نعم. By transitioning from destitute, muted tones of a wasteland of Yes. sand and marching in towards a beautiful كلاود oasis, بهز. there's the opportunity there for life, for adventure, and even a little danger. We hope you've enjoyed this look at Avowed. We're thrilled to share more about the game in the coming months. ما and شفنا we شيء. cannot wait for you to explore the شكراً. living Release lands date when طيب. Avowed launches this fall. هشام وقت انك تعيد بيلرز احسن لك. بالصور. يا اخوي خلص الاولى والثانيه. اكسدنت انا ما خلصت. الثانيه إيه، لكن في البدايه جابوا شيء زي ما تقول مهم للور. اي هي طبعا إنهم يبغون يضمنون انهم الجوهرة. يجيبون الفانز حقت القدامى. الكتاب. والارت حلو الصدق يعني بس كرتوني يا اخي مره يعني ما ادري عادي خلاص هذا الاستيتيك. يا اخي نبي شيء ما أشوف زي شيء. ويتشر بلدرز يا جيت اخي. انا اشوف حطت ذا ويتشر شروط. سكايرم البيك اقسم بالله. تبغى شيء سوداوي كذا. اي يا اخي في دور- فيبل خلاص روح فيبل العب Dark تعطينا Souls. الاشياء الطفوليه. العب دارك سولز وردد. فال نينجا ثيري شو يسمونها؟
قريته والله ذا عندي فيه بروح فال أنام. 24 ذي السنة. ما تنزل. قريت فول. اوكي. اوه اي فول متى فول متى الفول نهاية السنة. يعني نهاية اغسطس الاكتوبر شيء كذا. Studio head here at Ninja نوفمبر. Theory in هذا وش Cambridge, ذي UK. اللعبة اللي هالبليد اللي ما هالبليد. يبنازله إيه. يوم 5 سنين بالنوم ينزلون لو عروض. يجيبون سي جي اي وتفاصيل وجه الشخصية الرئيسية. المفروض يعطونها بلاي ستيشن اقسم بالله صدقة ولا والله يصدق اقسم بالله اعطوها بلاي ستيشن. والله ما بيها. أنا يجب هي تبكي وتصيح وفي اصوات في اذنها. عطني تود عطني تود. خلت أتمنى في الأخير يطلعون عنده نص ساعة ترى جاء تود ما شفته. جبارة. ما شفته. الا شفته يا اخوي لقطة مو بانه Senua واقف is جولة. back with a new quest. She wants to stop the Vikings who raided her village right at their source in Iceland. But not just her أتمنى quest has تغزوني. changed. Senua herself has grown since the first Hellblade. She's made peace with her past and is no longer in such fear of her visions and voices. يا اخوي While the قاعدين Furies يحرقون are still اللور her constant أو companions, القصة. she encounters new people along the way, some of which will value her unique perspective. تدري الجزء and الأول كان others حصرية will بلاي reject ستيشن. it. Little by little, this settlement became my tribe. In the game, Senua arrives in 10th century Iceland on the trail of the Vikings who have been enslaving her people. In the story, we're trying to be as faithful to history as we can up to a point, establishing a solid framework and then building more surreal elements on top. Senua will face up to giants who have plunged the land into chaos, and which in turn has seen the rise of the Droiga, a violent threat that has swept through the settlements that she'll discover. Senua عيال will بقول شيء make بس لا new تكفروني enemies طيب. and also new عبد allies الرحمن who will بدر. come to لا see تقول. her unique عفوا. perspective as a بقول يا beacon of أخي. hope. And ما عندي مشكلة لو بثزدا تضحي بيلدرز كرو 7 ويسوون لورد اوف ذا رينجز او لعبة في عالم A Song of Ice and Fire. معك ذي هذه. ما بيلدر 7 عادي. Senua is a Celtic warrior who experiences psychosis, seeing things that other people don't, hearing voices and having unique beliefs about the world around her. To bring Senua's perspective of the world to life in a truthful way, we have once again worked closely with Professor Paul Fletcher at the University of Cambridge, as well as people with lived experience of psychosis. What does that mean? What does that mean? It's terrifying. Players will find themselves traversing beautiful and hostile environments, seeking answers from patterns and signs that Senua sees in her own unique way, and battling through encounters with enemies that will push Senua to her limits. تأثير مين يا فيصل؟ لا يا أخي لأن أبي يلدر 6 تكون النهاية. لأن والله ما هم خايفين من أحد. بثزدا ما هي خايفة من أحد مع الدر وفول أوت عناوينهم. We spent a lot of time planning the motion capture shoots, thinking of what events would be good to bring into this fight. Like, how can we make this fight feel different from the previous fight? يا أخي مع Game of Thrones We have all بالذات new Game of combat for the Thrones sequel. بالذات Game of Thrones يا أخي صعب إنك تجيب العيد. One of our key سهل يا goals أخي. was the ability يا أخي لو to تشوف actually سكايرم tell a تحس إن story بثزدا throughout قاعد it. تبي تسوي Game of Thrones. It does feel very different from the first game. لأنه يمر ماسك Very ذا brutal اللور. and you're very invested in it. Senua isn't a superhero. She's fighting for survival, and we want مع the الدر player to يمديهم feel her يراوغون struggle يقول لك in لا يا every أخي step of هذا the journey. معناته كذا أو فهمناه كذا We أو want the قد player to always feel يعنى like they بذلك كذا just scraped through just to يستخدمون survive أعذار the game. اللور زي دراغون بريك وكذا. بس مع Game of Thrones ما يمديهم. Her instincts are amazing, and she really doesn't need much help from me. On stage, our main focus is storytelling. So I get to watch the actors and see all the beautiful expressions on their faces. لأن مصير And يلدر then I have to wait a little تكناك يا while, عبد and then I الرحمن. get to see that all هذا again, مصير. in-game, in costume, on location, everything. زي It's مصير a great experience, a great process. Every discipline in the Fantasy studio IP is في unified الألعاب. in achieving a deep level of immersion to help suspend your disbelief and pull you جايها into يوم. Senua's story. إلا لو ختمت القصة We were ختامية lucky صح. enough to لأن do a حتى few الآن reference يلدر بإذن gathering الله trips إنها in ماشية Iceland. You أفضل have من to be غيرها there. على الأقل. The أنا sense بقول of لك إن scale, everything is incredible. الطريق كان And you see a scene or you see a small section of the باهر. town and you're like, yeah, that works. كان في that's عقبات amazing. واجد ومشاكل واجد بس
يعني صراحة على الصملة هذه Senua من التسعينات experiences reality differently, يشكرون عليه. and a part of this manifests in the voices she hears. أقول لك يا رجل حتى أولفريك These ستورم voices come to life through binaural audio, which يشبه provides a نيد good ستارك. representation of this type of auditory hallucinations. As we focus in immersion, binaural audio المشكلة إنها is نزلت perfect مع for this because المسلسل through يعني headphones you كيف عرف surround yourself الفايبس in a ما أدري. three-dimensional space. In the first game, we only applied to the voices that Senua listens in her head. ممكن In this الإشاعة game, هذيك صح with إنهم spatial كانوا audio بيسوون جيم اوف technology ثرونز and, وأخذوا some نظرة extra أو little ألقوا things نظرة within على the game. الكونسبت آرت حق There is music that is جيم اوف binaural. ثرونز Every وبنوا single عليه sound has the potential to be عالم binaural, سكايرم. so everything is specialized بس around you أتذكر and تود it's a كان very يقول beautiful experience. تتذكرون التماثيل اللي في لورد اوف ذا رينجز في الدوكيومنت حق تود كان كاتب Music is a strange انه language يبغى in the العالم sense that it يكون speaks to our emotions مثل fast and التمثالين هذيك اللي It's في not نسيت only about اسمها quality, it's about اغانوث personality. So او when you شيء listen زي to كذا Hellblade, اسمها. you know it's Hellblade. فعشان كذا بيئة سكايرم On the music we are working بليك with Hylum, which for me is a personal privilege رمادية. because I really admire them. We feel their craft, their depth, their meaning in the music. It really connects with our game and elevates it to something really special. We are also working with a heavy metal singer, throat singers, and our very own Furies. They sing so beautiful, and we add that binaural touch of music. So this all creates a very immersive and a very special and unique experience. Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. And that's our aim in Senua Saga. Hellblade 2 is to not only see كذا. where Senua goes Ninja Theory, next, no. but to deliver something really meaningful for our players. My hope is that they will really connect to Senua as a character, تتوقع and الجاي آراء even مو if من they ديانا؟ can't really relate to what she's إيه going آراء. through, إيه آراء maybe مو من someone ديانا. that relates to that character and they can then understand that person better. Well, I don't want to sound cheesy, but in a way I'm Senua, right? She exists and doesn't. It exists through all of our work, through every ninja. So we all are Senua, and we are creating this character that grows and grows and grows and grows and keep growing and keep changing. So that makes it real. I'm so proud of the love, care, and passion our team here at Ninja Theory are putting into Senua's Saga Hellblade 2. Our hope is to not only create a game that is great to play, but to craft an experience that leaves you thinking and feeling. From our combat gameplay through to our action set pieces, from our scenes to our puzzle solving, everything is crafted in service of Senua's journey. A journey that you can embark on May 21st. اوه قريب مرة. ماي ايه شهر 5 يعني 4 شهور باقي. 4 شهور و3 ايام 4 ايام ما ادري. أرى لا ماشين جيمز. لا اكسايد شوف اوكي تو تخترق. شد ضرب. ذا فك انا قصدي ايه كرينكس. اوف والله اقوى زرفة. اقوى زرفة. بوكيمون حصرية. عبد الرحمن يموت. Greetings, Xbox players. My name is Masaru Oyamada, producer for the Mana series here at Square Enix. ترايلز اوف هذا مانا. ديجنريت. Visions of Mana の情報を Xbox ユーザーの皆さんに فيجنز اوف مانا يلا عفوا. والله شكله جيدة ترى. 大変光栄です。 بالنسبة للجي ار بي جي لا لا شكله هذه جيد. مو شو 聖剣伝説シリーズ اسمه の完全新作 لعبة البوكيمون. 聖剣伝説シリーズは لا لا مو بالوورد 91年に يب هي ファイナル اللي ファンタジー外伝として誕生して以降 بدر قلابي بوني 聖剣を巡っ القذافي. て描かれる愛をテーマに個性豊かなキャラクターたち لا ولدي اللعبة تفتح نفسها. 武器の特性を生かして戦うアクション كونسبت RPG ارت として حلو. これまでに وش اللعبة 17 طيب作 اونلاين 発売され اشرح لي. 長らく جي ار بي جي جي ار بي جي عادي. سنجل بلاير. 本作は30年以上 إيه の بس ما أظن 歴史ある تنبيس. シリーズの最新作となるため هذه اللعبة اللي これ بتصير ま لها で شادو 培われ دروب てきた كل 聖 صم 剣伝 اكس 説として بوكس. の世界をしっかり لا لا مو 感じられ شادو るものを دروب. 目指して鋭意制作中です
بس بتيجي جيم باس يعني. 自然や精霊とのつながりを感じら بس れ يا اخي る المفاجأة 色彩 كنت 豊 بيها かな اوبليفيون 聖剣 كنت 伝説 بيها の世界を دوم كنت 体験 بيها してもらえる شيء باقي في مرجلة. لا ما باقي اتوقع 40 خمس دقيقة. العاب يا ابن أي الحلال 30 دقيقة تود. ما مشينا 20 دقيقة. تود يقول لك باقي سوي 40 بري اوردر دقيقة. من دون ما يقول لك سوي بري اوردر. 今回これら دامها の ما هي モン تم スター بيس た جي ち ار を بي 作り جي 出 ان し شاء た الله بلعبها. 聖剣伝説の生みの親である石井浩一さんとともに聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナーの内容を紹介していきたいと思います。 Hello, I am Koichi Shi كان from يخلون 10 Flex. دقائق. I am so happy to introduce the newest اوكي 10 game دقائق. in the هل Mana series to يا Xbox نقطة 20 players. دقيقة؟ 初期の頃からシリ ليش ーズ作品 المطورين に登場 اليابانيين しているモン يتكلمون スタ زي ーた كذا؟ ちは私が考案 بس したもの كاجي で والله الشايب. 中には小 اهنيه 学生の頃す إيه でにイメージ على ができてい عمره たものもあります。 روعة. 今作では初めはドット ولا 絵から حق スタートした بيانات モンスターた برضو ちをどのように يصلح كلام بس زي في كذا. ياكوزا 進化して اللي طلعت 聖 معهم 剣 كذا. 伝説ビジョンズ・オブ・マナに落とし込むか、デザインの方向性からモデルの完成イメージまでを監修する立場でプロジェクトに参加しました。 كانه 聖 دراجون 剣 كويست. 伝説ファイナルファンタジーガイデンを作っ صح た頃から بدات من هذا الظاهر انميز 立体的 راندوم に انكاونترز 生き生きと動いて、これまで自分が携わった作品ではそれらをど اللي うやって كريتشر 当時の技術で表現できるかにこだわって作ってきました。 هذا شكله جيد. 最新作では聖剣伝説のモンスターたちのただ可愛いだけではなく恐ろしさの部分もしっかりと表現できているので、バトル中はモンスターたちの表情にも注目してください。これまで聖剣伝説シリーズに آه は يرتاحون 空を旅 لما する طقوا. 海を渡る手助けをしてくれる頼もしい仲間たちがいましたが、今作には広大なフィールド探検に欠かせない新たな仲間が登場します。陸上を猛スピードで駆け回ってくれるピックル。ピックルも石井さんが新たに考案してくださっています。 新たな فيها 仲間を考 ترافيرسل えるにあ احسن た من っては ستارفيلد. 今作のマスコットキャラクターになるくらい可愛い動物にしたいという الحين سكوير انكس 漠然とした شارين 思いです اكس بوكس. その上で والله ما ヨ ادري ークシャテ عنه. リアの毛並み、見た目はア بس ル ما マ في ジによく似 دخان た仙 ما 山 في 公や دخان 古 بلا 代 نار. エジプト人のアンビスの子供といった具体的なイメー يمكن ジ سكوير انكس اشتروا اكس それ بوكس. ぞれの اتوقع سكويرينكس بيطورون كونسل 書き起こしまし واكس た。 بوكس بينشرون العابهم عليه. يا سلام عليك. 実際何もアイデアを ما 出 في して ما くれ في ながら ما في دخان アクション اكس بالالعاب. بوكس صار طرف 丸まった ثالث. 時のイメージなどゲームの中での見え方も考えながら سكويرينكس 可能性 دخلوا を重ね منافسة てい كونسل. きピックルは誕生しました。 الحين تحرى もう بليزرد 一つの بيطلعون 挑戦 ولا は لا؟ 楽曲面です。 اتوقع بدري 様々なコンポーザーが携わられた楽曲の雰囲気 في を感 10 じられ دقائق つつも زايدة اذا كان كل 最新 واحد له 10作として دقائق. 素晴らしい新たな楽曲が生まれました。 BGM でもしっかり聖剣伝説シリーズらしさを感じてもらえると思います。過去シリーズの楽曲を手掛けたクリエイターたちが全100曲という大ボリュームの制作に الحين 挑 اسم んでくれまし مسلسلاتهم た。 معنا. هذه العاب شوف العاب السنه وش شايفها من جد والله ما バトル ادري. までをシームレス تود に اللي يبيع كامري 2011. 今作ではインタラクティブミュージックを導入しており ارتات كيرك برايد. 冒険の没入感を استح على 高めてくれ وجهك. ます探索中の BGM いがバトやグリーンルに入った瞬間アレンジが切り替わる様を実際に聞いてみましょう。 هذه اللي يقتلونها في والله بغيت اقول شيء مرة قدر. 今作はアクション RPG 聖剣伝説 إلا شوي. の部分が強化されています。 إيه عشان فايبرنت وكذا استيتيك 空中でのア ياباني クションがバトルの鍵となっており、武器での攻撃だけでなく、 والمنظور 魔 حقها 法で يعني. の攻撃も可能になっています نوير يسألون عنك يقولون نوير مكتئب. そして本作ならではの قال 特徴として بدر هاجد ما 聖 قاعد 剣 يعرف 伝説 زي シリ اول. ーズではおなじみの精霊たちがいますが、 صراحة اذكر غريب. الله اذكر その الله 力を宿した وبدأ 武器を使うとバトルを手助けしてくれるように هذا な واضح り انه ます。 يبغون يعني فخ يا نوير فخ. 精霊によっては様々な لا لا انا من 特徴が違います ملوا يدورون その حرج. 効果とと أنا もに بالضبط 聖 تد 剣 يا 伝 اخوان 説の世界らしい不思議な力で爽快なバトルを楽し عاد ん ما でいただき يجي ます。 يجي. オリジナルモンスターやピックリにも注目してほしいのですが、聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナーは聖剣伝説らしさを
感じてもらえる作品に اي ليذر جاكيت 山田 افضل 君を中 حق 心に الشايب هذا チームのみん ولا なが توك 頑張って作ってくれていますので احس ذا يا اخي شوف 発売日を楽しみに待っていてく شوف だ له さい زرير 私自身もプレイするのを楽しみにしています。聖剣伝説シリーズとして初めて Xbox ユーザーの皆さんに ذا お النيرد 届け Game した Pass 今作 ايش رايك فيه؟ 聖剣 النيرد ذا يا اخي تمرون عليه في المدرسه يسكرون عليه في اللوكر この夏この忘れられない冒険を Xbox ユーザーの皆さんに楽しんでいただける日が今から待ちきれません كذا شكله والله. اوه ما هي نازله على البلاي ستيشن السمر الصيف ذا ولا بس بس بي سي بوكس بوكس والله شكلها رهيب اللعبه بس اتوقع بتنزل على البلاي ستيشن بيغردون يمكن ما حطوها سووا حركه عرفت بلاي ستيشن اي حركه بلاي ستيشن يب اي ارا اوكي يب بوكسايد هذه سب مطورين صح؟ سيفيلايزيشن شغالين عليها ايه نفسهم لا مو بنفسهم لكن ناس كانوا بيشتغلون على سب القديمات Hello and welcome to زي Oxford. ونسلوس We جيمز founded مع the هذا studio الله. in 2013 with our decades of personal experience هذا building some واحد. of the most والله من ذا. games of all time, like Civilization 5. لا هذا We هو. came together شغال to على create something Civilization. new and innovative in a genre we all love. بس يا اخي شوف وقعوا في محظور نفسه حق اوبسيديان Dreamt of me. اللي تباهم بلعبتهم Ara is an homage to السابقة. historical gamers, strategy gamers, 4X gamers. هذه الملعونة اللي It features بعصا all the تليفون depth بيض. of gameplay fans of this genre love, where you'll لا، لا، explore مو the ذي. world, expand your nation, govern your people. عبد الرحمن and engage ناير your عبد rivals الرحمن on the يقول لك international ناير كم stage. مرة تروح But it للسطح isn't just باليوم more of the same. With Ara, we wanted to challenge some of the preconceived وش جوابك يا ناير؟ ناير انا ما راح اجاوب لاني في اشخاص مختفيين في الشات ما اشوفهم ما اعرفهم. Expand the game and make it really good. ولو ذا الشخص Dan. قال اسمي فاسف عليه. That's Dan. We started in his basement. It's been an amazing process to see from concept to completion. We started small, building a Okay. robust game engine, questioning our design assumptions, والله and حلوة. prototyping out features, والله شكله حلو، and يب. discovering what made us fall in love with strategy games in the first place. ذات انهم اللي The end هم result is حقين Ara, the historical فيها. grand strategy game that presents a living world where you can rule how you want to rule and chart your own path to becoming the most prestigious nation on the planet. For Ara, we knew we needed deep systems with outcomes that encourage exploration and give players the power to experiment and make meaningful strategic choices while still having agency over their playstyle. We also wanted to explore more in different Oh, parts Lord, of history and give players from around the world the chance to see the game reflect their unique هذا يجي- perspective إيه، and يب. not just ours. And finally, we knew that for players to feel the impact of their decisions, they would Oh, need to see Byzantine. their choices That's right. reflected in the game world itself, Well, not just through Tony numbers on a Alva. menu. One of the first differences you'll see when you dive into Ara لحظة، is what we وش- call the living world. It's a procedurally generated alternate Earth, تسلم، bursting with تسلم. life. لا procedurally generated. Oblivion ما Inspired. حط عليهم. Space. إيه، لا خلاص. بلا روح. For players to بلا paint the روح. society of their dreams. يا اخي اقسم بالله The منايك living اللي يقولون world كذا. isn't just a map. It reflects the كم choices عمرك يا أخي؟ players make over the course of the game. ما يلعب They can الالعاب see بلاي ستيشن. everything from the settling of the wilderness to cultural influence on architecture over time to the thousands of citizens living their lives and reacting to the changes. We want players to feel like they're truly بس occupying the world, لا leading their تنزل، people as يلا. they thrive and grow. Core to the vision of Ara is على our الجيم باس philosophy بعد to تنزل، rule صح؟ how you want to rule. كلاود باس And no feature better ضامنها. simplifies this than the prestige system. يا To win a اخي game of ستايل Ara, players كرتوني will يا compete with their اخي. rivals to build the most عادي. influential, impressive, زق and يا أخي. important nation. هذا the world has تاريخ. والله ever عادي. This is measured فيك by دور prestige. دودة. The ما في players إلا- اي تاريخ يا رجال شوف هذا تاريخ اي هذه إيه، كانت فرنسية. دي The تاريخ chance to decide what kind of leader they إيه، want to be. موجودة Do they لكن want to pursue great works of arts and culture? تبي جرافيك زي ذا حقين سوني. ابي رياليستيك بس. The choice is theirs. هذا تاريخ In Ara, there are no realistic. set victory conditions. Players get to decide what is most important to them حقين and focus and جاندم. prioritize on those goals while still To be being able to win realistic. the game. Personally, when I play Ara, I like to build triumphs. Triumphs are our collection يقول of incredible بدر كان monuments and يبغاهم architectural يجلدون achievements كريتيف from throughout اسمبلي human history. وين؟ Like the Great Pyramid of Giza. They're hard to build, في كذا but كريتيف worth اسمبلي it, ملاعين giving إنه huge ما في لهم prestige bonuses and يسوي النوع game-changing ذاك من abilities الألعاب. to the nation that constructs them.
زي حكي موت Another بليد aspect of لين Ark احد that I'm يدخل ثم personally excited بيرتاح. about is our crafting system. The في crafting شركات system صينية offers a unique حاولت challenge to the player that they يا اخي didn't بس expect. سي اي على الاسعار Succeeding خلاص is ساقوا balancing, gathering the right things, turning them into the tools that you need, and الجنسيات يا ولد نفس عكس سيفلايزيشن ما لعبت سيف بعد just changes the challenge that اي نفس ذا تقلب يا رجال اقسم بالله حق دومينيون افضل اليو Crafting اي plays out in Aura at a national scale, with players honing, يا اخوي ذيك ذوليك خلوا على جنب الرسام ذولي فرق. Those are the foundation for everything, from international trade to improving their cities and citizens' lives, and even manufacturing the weapons necessary to draft military units. The crafting system in Aura encourages thoughtful, advanced planning. It rewards players في اللعبة who لهم see على the ذي. strategic outcome of all their collective decisions, not just the individual ones. I'm proud of the work that's gone into our simultaneous turn system. Many strategy games have تصدق players ما في الا alternate حرمة taking واحدة. turns and reacting يعني منبهر في والله الواجهة. منبهر ولا زي players' actions are resolved. ولا عرف فهمت This قصدي. rewards players' ability to navigate uncertainty, to predict and strategically plan for a variety of scenarios in the moment. This system makes Aura just feel more real. In a typical strategy game, once your turn is finished, you have to wait for a long time. With simultaneous turns, generally speaking, those times are very low. You get to keep playing the game and stay engaged rather than having those periods of downtime where you're not doing anything. It's not easy sifting through all of history and picking what to include. For Aura, we wanted to offer a fresh perspective, so we looked at cultures and societies throughout the millennia with the broadest lens possible. Where this approach really shines is in our leaders. آه، Leaders are شراني أنا so often بدفعها seen حتى as لو military استخدمت personnel or prominent government figures, but leaders come in so many different forms. They're thought leaders, scientific and cultural prodigies, يا اخي and مرة many more. برود Each leader in Aura الفترات has الزمنية special abilities فصعب يا اخي determined انك by their تربطها personality ترى. traits, as well as احسه the زي powerful هيومانيتي unique عرفت leader اللي traits نزلت قبل informed كم by their سنة. contributions to world civilization بعد. history. With a diverse بس انه من ناحية العصر الحجري. السكوب leaders that they will want to السكوب play. حقه كذا اللي ما تعرف وش Them تكون. with how fun it is when اي those يا اخي leaders are في handed احداث the في reins of التاريخ power. او في خلك في حقبة معينة يعني اي عشان تصير يعني او حقبات معينة بس من نفس النظام يعني. اما تجيب لي ميكا وتجيب لي رجل حجري في نفس هذا ما Building the game alongside ما ادري. players ترى has ذولي given us هم اللي that يشتغلوا critical على player feedback. ذا In the end, النظام we believe السنين. this makes for a deeper connection تقدر between تقول players يعني and ما the يعرفون game. One of my يضبطونه. favorite examples is when we first introduced the concept of dangerous صادق wildlife to the صح. game. It turns out, in our first iteration, لكن it was اي maybe a little bit افضل لو علمني انه ليش ألعب يقدرون هذه. يحطون تايم لاين ليميت. علمني ايش العب هذه إيه. وبعد شهرين حتى- تنزل مانر لوردز. علمني. Someone get these feline demons away from me. لان اللعبتين مختلفة في I'm happy النظام. to report, based on اي more بس recent كلها من feedback, نفس I think الجانر. we ended up in a good place with the overall threat level إيشي of وشي؟ mountain lions to Manor a Lords. player's مونت citizen. بليد صارت من نفس الجانرا، It's been توتال وار years صارت of من hard نفس work to bring you الجانرا. a strategy experience like no نايتس other. اوف We اونر were so هي excited that نايتس we اوف could اونر finally see 2 this finish صارت line. من نفس الجانرا. We can't wait for players to get their hands on the game ما later this year. يعني But the نتركهم. launch of Aura is only the beginning. We're going to فيصل maintain انت our بس impact زعلان program after انه the release كرتوني. date and continue to listen to تكفى- players and support the game into the طيب، المشكلة future. الاكس بوكس On اخر behalf لعبة of استراتيجي everyone at سووها Outside ايج اوف Games, امبايرز 4 thank you for اي 4 joining ولا us 3 today. 4 We can't wait for you to فوري play Aura وعبطها and create التي your own history. ها؟ يعني معك بذا عبطها التي خربها. فول بتنزل مع او بعض. فول باقي مفاجأة قبل يا إنديانا جونز. رجال تود بيشيل الباقي الحين. هو ترى بقي مفاجأة أخيرة. ما في مفاجأة 26 أخيرة. دقيقة. ما في مفاجأة هم أخيرة. قالوا فوق ال10 دقائق انديانا جونز. شفت؟ اوكي ممكن بعد. one more يمكن thing. بعد، حركة إيه. صدقني نينتندو. ما في. حركة نينتندو. one more تخيل thing. لو صار تخيل. لو لا، صار لا. فيه تخيل تخيل Hej Shadow och Drop, välkommen till Uppsala, Sverige, här hos Machine. Clockwork Revolution. We are really excited to finally be able to share our work on Indiana Jones. Since the first film came out, Indiana Jones has always represented the ultimate adventure. Even today, it's one of the most iconic franchises in pop culture. In this game, you aren't just playing as Indy, تود you بفجرها الليلة يا are شباب. Indiana Jones. نعم You will نعم. see through his eyes and experience تود a بيطلع journey that you دقيقة. hope lives up to the proud إيه legacy سلسلة of الافلام Indiana Jones. حاطينها. When Todd Howard first told us about his vision for the game, إيه، we قالت knew خلاص. we would be a very good fit to help bring it to life.
I've wanted to make an Indiana Jones game forever. ترى لو تود for what it would be لما like, تود and يلعب the D&D story, مع what حقين Indy was إلدر going أول after, زمان what period of his كان life يلعب it was in, بأنديانا what kind of arc he was going to have. كذا كانت And معك as the years أنديانا. went on, I thought, who would be like the best studio يجيك in the بصوت world يجلد to make this? And it was my friends at Machine Games. I can remember pitching Lucasfilm on the game and being, you know, a little bit nervous because, look, it's, you know, Indiana Jones, and their response was just overwhelmingly positive, and just that excitement has bled through the whole project, and they have just been so trusting and supportive of everything that we want to do with the game. It's been a long time. I've been a fan of this my whole life, and I couldn't be more excited to show you what the team here has been up to. Let's take our first look at the new Indiana Jones game. Let me tell you what you are missing, Dr. Jones. While you were playing your pointless game, اوكي نايس I مافيا 1 فايبس قسم بالله ريميك. You're wondering if عيال محرك يد والله انه محرك يد اقسم بالله انه محرك يد بس والله حلو dead and forgotten in the sense of Africa. افريكا اعلق عليه البث. اوكي اي محرك يد شوف وجهه والله واضح. راح تكون فيرست بيرسون ولا ثيرد بيرسون؟ والله واضح الاثنين اوكي حلوة لا والله حلوة. يب Thousands of years of humanity's thoughts and beliefs, scattered and buried. دنجان سكايرن. ايه صح؟ ايه. To be found. You can't just run away والله from رهيب. your problems. day one. Watch me. اي يا عيال هذا محرك ماشين جيمز محرك الصرخة ذي. Throughout history, mankind has built sites of great spiritual significance. اوكي شفنا If you were to البازلز draw ورنا a line الكومبات. through these ancient sites around the globe, جاب شوي you get من a الستيل. perfectly aligned circle. ما في وجه الوجه. والله بالصوت. I've run-ins with these guys before. Trust me, it ain't a walk in the park. Okay then, let's see if you can keep up. What do you mean if I can keep up? انا نزور ما قريت. Patron of the fallen angels, protector of the Chukulimani, the Great Circle. You have any idea how old that was? Nice. Indiana Jones is such an iconic character, and he means so much to so many people. Everyone here at the studio has their own indie stories and memories. Most of us grew up with his adventures and have been fans of the movies and the character for years. He's a brilliant archaeologist, he's a charismatic everyman, he's passionate and determined. And for us, he's synonymous with adventure. Now we have the opportunity to tell a new Indiana Jones story for a modern gaming audience. Yeah. Our game is all about putting you in Indy's shoes, letting you see and feel what he sees and feels. For us at Machine Games, we do that best through first person. It's the ideal perspective to bring you into the rich, exciting and interactive world we've built. We believe that being up close and personal to the adventure is key, making each action feel like your own. Whether it's cracking your whip, solving puzzles in ancient temples, or seeing your knuckles go bloody in a fist fight,
All of these moments are much more intense in first person. But we still want you to have those moments. Seeing his iconic silhouette with the hat and the whip, and so for things like cutscenes and environmental traversal, we pull the camera back for a third-person view. Indiana Jones and the Great Circle is set between Raiders of the Lost Ark and The Last Crusade. When our game begins, Indiana is working at Marshall College. He wakes up in the middle of the night to sounds of a break-in and rushes to the people in the college museum. The mysterious giant of a man makes off with what seems to be a historically insignificant artifact, sparking Indiana's curiosity. Who the hell are you? Following the trail, Indiana heads to the Vatican, hoping to learn why this particular relic was stolen, and discovers that things aren't what they appear. He starts pulling at the strings of a mystery, and it all unravels until he has no choice but to see it through to the end, whatever the end may be. On next plane to Rome. Stop. Need help. Stop. Meet me in Vatican. Oh, PC game bad. Okay. We always talk about how clever Indiana Jones is. That had to be one of our guiding principles when we were thinking about the type of game we were making. It wouldn't be Indy if he wasn't using his wits to get through the situation. The most authentic Indiana Jones experience we can make is the one that makes you think first. Sure, there will be some obstacles that will be more easily overcome with a revolver or a gun taken from a disarmed guard. But I think most of the time you'll have more fun, and to be honest, a more genuine indie experience by finding more clever ways to solve a problem. We always want to be offering more solutions, whether it's trying a different path through the environment to get around enemies, observing enemy patrols and using them to your advantage, or using the tools at your disposal, like the whip. It's an amazing global adventure, with action propelling you through your journey. We have these really diverse environments for you to explore. Indy's journey will take him to the forgotten temples of Sukhothai, the pyramids of Egypt, the snow-peaked Himalayas, and beyond. Each location and the time period the game is set in, and we're trying to make it as authentic and accurate as possible. We love creating rich, vibrant worlds, and in this game, we also had the goal of making it feel like a true cinematic Indiana Jones adventure. One of the biggest ways to do that is with the music. John Williams is the original composer for the Indy films, and we're really lucky to have found Gordy Hub, a composer who's been able to capture Williams' essence with his score for The Great Circle. We also take a very movie-like approach to things like cinematics. We're very physical with our production style. We use a lot of stunt actors. Things like this help us bridge the gap and make it move. And of course, our characters do a lot to help bring Next to Indy, Gina is our other main protagonist. Where Indy is pursuing answers just for the sake of curiosity, Gina has a personal stake in getting to the bottom of the core mystery. Gina is an investigative reporter who has a lot riding on this adventure. She's been tracking a lead for some time, and now she's found an ally in this determined American professor. Their paths are intertwined, and they'll need each other in order to get to the bottom of this mystery. Okay then, let's see if you can keep up. Soundtrack story. What do you mean if I can keep up? We always love our villains and think we might have found our favorite one yet in Emmerich Voss. He's this intensely psychological man. He's obsessed with the human mind and manipulating it. He's highly intelligent and the perfect foil for Indy. They're both brilliant people compelled by their passions and obsessions, but driven down wildly different roads. He creeps up on you and gets under your skin like he gets under Indy's skin. It's captivating. Dead and forgotten in the sense of Africa. One of our mottos for Indiana Jones and the Great Circle is adventure first. But in every Indy adventure, there are always those moments where he finds himself in the action. That's been one of those balancing acts for us, and we've ended up with this sort of hybrid experience that mixes melee combat, stealth, and gunplay.
How you approach any given situation is up to you. You may choose to sneak around an enemy patrol, or maybe you'll just pick up a shovel and whack them on the back of their head. And when you can't use your whips, you got Indie's most iconic tool. Goal has been to make the whip as fun and multi-purpose as possible. We want it integrated into every aspect of the game. You can use it as a traversal tool to make your way around the environment. You can use it as a distraction. And yes, you can absolutely use it in combat. Everything you'd expect from Indie's whip, and hopefully a little bit more. Puzzles are a key feature in our game. The spirit of discovery is so important to Indiana Jones. Obviously, there are a handful of puzzles on the main path, but a lot of puzzles are optional and are just there for the players who want to experience them. Epic traps, small secrets, and hidden puzzles that blend right in with their surroundings. One thing I love about our game is the level of interactivity that we have. We have this world of mystery where anything could potentially hide a secret. The more you look, the more you'll discover. Oh, you gotta be kidding me. I want to thank you all for joining us for our big reveal of Indiana Jones and the Great Circle. Machine Games is known for creating these roller coaster experiences with huge set pieces, surprising twists, and immersive narratives. It's exciting for us that we have been able to stay so true to the Indiana Jones franchise and create such an authentic experience while still being able to showcase what makes us. We are making a game for everyone, whether you are very familiar with the franchise or not. Because at the heart of Indiana Jones is an incredible adventure, and I think that's something everyone wants to be part of. I'm also very excited to announce that Indiana Jones and the Great Circle will be coming later this year, and we cannot wait to share more soon. كيف السنة؟ اوكي هذه السنة مو زي ما توقعت انه بيحطون تاريخ كذا رقم ما في سوني. ماستر بليفيون بيخلون سكين جراد بي اس او شكله هذا هو. في شاد دروب ما في شاد دروب يا ابن الحلال ما في. يلا لعبة ثالثة إعادة اللي طلعوه ما في 12 دقيقة مونتاج. ايه لا في شيء ما في شيء. 12 دقيقة يا اخوي. Is it animals, children and game developers? روبرز يعني كلها. Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. Is our philosophy of rule how you want to rule. Stay happy. Creating an immersive experience like Avowed is anchored in the world we build. You aren't just playing as Indy, you are Indiana Jones. My name is Masaru Oyamada. 今作はアクション RPG 聖剣伝説のアクション部分が強化されています。شفت one more thing. يا سامي ما في خذ بونص حق 12 دقيقة ليه؟ يمكن تريلر حقهم بعدين انديانا جونز التريلر حق يسوى 3 دقائق 4 دقائق شفت كيف بعدين واو روعة. ترايلز اوف مانا حتى كويسة ما ادري فيجنز اوف مانا
يا رجال كلها خايس اصلا ما في الا انديانا جونز. سؤال يا اخوان، الحين فيها تعريب ولا لا؟ هذا اللي يهمني عشان ما يعطونا اصفار. يلا نشوفكم على خير ان شاء الله. طب ولا ريليس ديت طلع يعني مو السباكه. نوير. مهدي يقول نوير وحط ايموت كابا. وش يعني يا نوير؟ ما ادري. خلص البث في المجري بث. ايه خلص هي سو بعد 10 دقائق. من بيثه؟ من بيثه؟ اكيد بثيستا. اجين قاعدين شلون ستريم. اوف بدر ورني. طيب ما ادري يمكن ما اكمل الى بثي السو، بس اذا في شيء مهم كذا ما ادري بنسولف فيه في تويتر ولا في الديسكورد. نشوفكم على خير يا اخوان. المخير يناير.